ca taˉ ngaw ve tuˬ ve mehˍ. Gaˇ ve mehˍ chaw. K'ai sheˍ, k'ai sheˍ. K'ai g'a cawˬ law lo hehꞈ. Hk'e te maˇ te le le g'a cawˬ law lo. Chi a ce taiˉ tuˬ ngaˬ e chaw saˉ la. Chaw saˉ la. A kaˇ ve chaw taˍ lo. A ha chaw le. This not yaˇ k'awꞈ hpawˇ. This tell me this. Taˉ ve teˇ, taˉ ngaˇ shaˍ chaw. Chi awˬ ceˇ law taˉ maˇ piˍ ve heˍ jaw heh. Taˉ ngaˇ law ngaˇ le hk'aˬ hk'e ca kaˇ maˇ na. Teˇ htawˇ teˇ htawˇ taˉ ve teˇ mehˍ. Vra ha ca taˉ ngaw teˇ mehˍ chaw. Try, try how far we can go. Ha lehˬ, ka taiˉ ve yoˬ mehˍ. Taiˉ heˍ, chaw awˉ peˇ maˇ taˍ htawnˍ chehˇ maˬ naˉ gaˬ htawnˍ la. Chaw awˉ peˇ maˇ teˇ hkeh teˇ hkeh ha taiˉ te. Teˇ naˬ tuˬ taiˉ ve. Beautiful, beautiful ceˇ la. Suh k'oˆ leh laˬ ve maˬ k'awꞈ ceˇ la, beautiful ceˇ la, taiˉ shaˍ ngaˬ le. Naˬ cuˇ lo taiˉ taw mehˍ. K'ai ve hehꞈ. Na leh maˇ laˇ laˬ. Beautiful, huh? Look at. Cuˇ cuˇ lo gaˬ mehˍ, hk'aw hkuˇ law hkuˇ lo. Taˉ ngaw kiˇ lo gaˬ mehˍ. Yaˇ k'awꞈ taw chehˇ nawˬ k'oˆ leh ca. Cuˇ cuˇ lo taˉ leh, awˬ ha htawnˍ chehˇ ceˇ mehˍ. Chaw hpawˇ hpawˇ lo ma. Chaw liˇ hk'a peu nu mehˍ, k'ai ve teˇ mehˍ a hk'aˇ ne haˆ. K'ai htaˇ pa htaꞈ mehˍ le geh ve. Pa htaꞈ le ve. Awˬ ha htawnˍ chehˇ mehˍ. Teˇ chaw maˇ te a mehˍ. Oˇ laˇ, oˇ laˇ. Ngaˬ mehˍ k'ai heˍ leh taˉ heˍ g'aˇ maˇ ca nga mehˍ. Nehˉ, mehˍ leh pa g'awˇ piˇ ve, ngaˬ te awˬ hk'aˇ chehˇ a. Awˬ hkuˇ lawˬ hkuˇ a lo ha mehˍ piˇ diˇ nu a te laˬ heˍ la. Maˇ yuˇ la chi hk'e taw leh teˇ chaw maˇ te la. Maˇ te heˍ. Hk'e taw leh a, pai. Choˬ hpawˇ hu pehꞈ ngaˬ pa htaꞈ a ha teˇ htawnˍ ngaˬ. Choˬ lo ngaˬ mehˍ, choˬ choˬ lo ha mehˍ diˇ nu htaˇ lo. Taˇ hu laiˬ mvuhˇ ve htawnˍ chehˇ mehˍ ngaˬ ngaˬ choˬ. Ngaˬ choˬ. Ha mehˍ diˇ nu chi htaˇ lo choˬ. Maˇ cuˇ lo, maˇ cuˇ lo chaw taˉ te. Htawnˍ. Pa htaꞈ taˉ laˇ. Taˉ laˇ geh ve. Heˆ taˉ laˇ. Ngaˬ choˬ, choˬ paˉ paˉ lo htawnˍ piˇ chehˇ. Mehˍ, choˬ choˬ teˇ pawˆ pehˇ baˇ lo. Choˬ choˬ gaˬ k'awꞈ htawˇ chehˇ mehˍ. Chi maˇ cuˇ lo taˉ hehꞈ mehˍ. Maˇ cuˇ lo. Choˬ choˬ lo gaˬ mehˍ. Pehˇ baˇ lo sheh kaˇ ve. Ngaˬ taˉ ve teˇ. Maˇ cuˇ lo. Choˬ choˬ lo. Awˬ htaˇ lo teˇ htaˇ lo taˉ gaˇ ve mehˍ. Maˇ cuˇ lo ngaˬ maˇ cuˇ lo le pa k'awꞈ tehꞈ ne lo hk'aˇ le. Awˬ choˬ choˬ lo cawˬ lo kaꞈ chehˇ. Beautiful lo. Naˬ caˇ lo mehˍ, ngaˬ mehˍ naˬ cuˇ lo maˇ gaˬ. Taiˉ shaˍ. A ceh taiˉ shaˍ. Pa htaꞈ maˇ cuˇ lo chehˇ haˉ ve yoˬ. Ngaˬ teˇ g'aˇ leh mehˬ choˬ co heˆ toˇ heˆ. Maˇ kawˆ la mehˬ la hk'a te kawˆ la choˬ lo. Kawˆ tuˬ mehˬ. Maˇ kawˆ. Ngaˬ k'aˉ tuˬ maˬ kawˆ jaˇ leh ce. Mehˬ taˉ ve ce taˉ ve tuˬ. Awˬ lawn hk'aˬ shehˍ kaꞈ taˉ ve ngaˬ maˇ cuˇ lo ngaˬ maˇ cuˇ. Awˬ hkuˇ hk'aw lo. Awˬ chaw kaꞈ shehˍ kehˬ, kaꞈ shehˍ kehˬ. Thank you, thank you. Sorry. Taˉ ve teˇ mehˬ teˇ pawˆ choˬ co. Maˇ cuˇ lo maˇ cuˇ lo chehˇ heˆ. Kaˇ lo hkehˇ neˇ lo cuˇ ngaˬ yaˇ k'awꞈ le. Mvuhˇ mvuhˇ heh mehˬ cheˇ. Choˬ lo ngaˬ sawˉ ceh awˬ hk'aˇ ngaˇ lo. Oh, sorry. Sorry, sorry. Ngaˬ mehˬ choˬ co awˬ lu gaˇ chehˇ mehˬ. Awˬ lu gaˇ chehˇ mehˬ ngaˬ mehˬ. Co lo ngaˬ co, ngaˬ chaw sawˉ ceh nehˬ teˇ ha mehˬ kaꞈ chehˇ chehˇ ngaˬ. Maˇ cuˇ lo ngaˬ maˇ cuˇ lo co. Gaˇ chehˇ sha uˉ tcuh lo ngaˬ na, naˉ gaˬ uˉ tcuh lo gaˇ mehˬ laˇ. Uˉ tcuh lo gaˇ ve mehˬ, uˉ tcuh lo gaˇ ve mehˬ. Ngaˬ choˬ co gaˇ heˆ. Beautiful ve hiˉ. Look at, look at beautiful. Choˬ co htaˇ lo taˉ gaˇ ve mehˬ. Hey, Malia. You and me. Good. Malia ngaˬ neˇ choˬ co htaˇ lo gaˇ ve. Maˇ gaˇ te te g'aˇ leh ngaˬ nyi a mehˬ ve. Ngaˬ mehˬ maˇ cuˇ. Daꞈ jaˇ lo mehˬ. Ngaˬ choˬ co taˉ hawˉ e. Htaˇ lo taˉ hawˉ e mehˬ. Ngaˬ Laˇ chaw a ciˉ geh piˇ chi htawˇ ve laˇ. Laˇ, laˇ, no scare over here, okay. Choˬ ngaˬ mehˬ, choˬ co lo ha mehˬ htaˇ lo taˉ gaˇ mehˬ ngaˬ. Choˬ co lo ngaˬ mehˬ lo. Choˬ co lo liˇ ve ngaˬ haꞈ mehˬ hk'aˬ gaˬ leh. Ngaˬ choˬ co lo maˇ kawˆ la mehˬ la, teˇ chaweh maˇ te la mehˬ la laˇ nawˬ heh kawˆ leh ve. Ngaˬ choˬ co lo gaˇ ve ngaˬ mehˬ lo. Ngaˬ choˬ, ngaˬ choˬ lo. Ngaˬ choˬ co lo yaˇ miˇ oˬ. Choˬ co lo ngaˬ raˆ lo taˉ gaˇ nawˬ pa maˇ taˉ gaˇ, ngaˬ choˬ lo taˉ gaˇ ve nawˬ pa maˇ co lo chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ choˬ co gaˇ leh ha htawꞈ ve ngaˬ beautiful. Ngaˬ co lo te mehˬ lo. Daꞈ jaˇ la mehˬ, daꞈ jaˇ la ngaˬ maˇ co lo. Maˇ co lo taˉ heh mehˬ co lo ngaˬ co lo yaꞈ k'awꞈ hk'a neh ve sheˍ yaꞈ. Ngaˬ choˬ awˬ taw lo choˬ lo awˬ htaˇ hpawˇ lo gaˇ sha. Sorry, hk'a pehꞈ. So beautiful. Leuˬ. Choˬ co lo mehˬ lo gaˇ heh mehˬ ngaˬ mehˬ choˬ lo. Choˬ lo gaˇ leh awˬ miˇ leh ve heˆ law. Ngaˬ co lo gaˇ haꞈ ngaˬ liˇ awˬ miˇ leh hk'a gaˇ. Ngaˬ choˬ, ngaˬ choˬ co lo gaˇ heˆ. Beautiful jaˇ la mehˬ ngaˬ mehˬ. Choˬ co lo miˇ leh leh lo gaˇ maˇ kawˆ la mehˬ la hk'a mehˬ teˇ htaˇ tawˍ leh leh la mehˬ la hk'a k'awꞈ kiˇ cawˬ leh le. Yawˇ heh g'a kawˆ e ve maˇ kawˆ maˇ kawˆ teˇ chaw leh maˇ te ngaˬ. Just as you are. No, you're good. All right, I'll take 'em. Yeah. All right, you guys hold on to the railing, okay? Just a couple. Choˬ co lo miˇ lo taˉ leh awˬ ha htawꞈ la leh k'aw yaˇ ve teˇ mehˬ. Choˬ mehˬ awˬ miˇ leh leh ha mehˬ teˇ htaˇ lo ve heˆ. Ngaˬ daꞈ jaˇ. Ngaˬ mehˬ paw htaꞈ teˇ maˇ taˉ mvuh. Taˉ maˇ gaˇ naˍ maˇ shiˍ a ciˉ la. Maˇ taˉ vaˬ k'oˆ leh ngaˬ teˇ a. Choˬ hpawˇ hpawˇ choˬ co lo awˬ g'uˇ lo cawˬ lo k'ai leh ngaˬ choˬ lo. Choˬ mehˬ awˬ miˇ leh ngaˬ ha htawꞈ chehˇ hkuꞈ kuˬ leh hk'e ceh leh la. Ceh ngaˬ mehˬ co lo a ceh daꞈ jaˇ la mehˬ. Beautiful view. Mehˬ suhˍ liˇ la po chehˇ mehˬ maˇ leh. Teˇ chi ngaˬ liˇ awˬ bon bon laˬ heˆ maˇ chaˬ jaˇ leh ngaˬ maˇ mvuh lawˬ. Ngaˬ chaw k'awꞈ laˬ heˆ ngaˬ chaw. Yaꞈ k'aw ngaˬ shaˍ paw htaꞈ maˇ taˉ mvuh. Maˇ lo chehˇ a maˇ taˉ mvuh. Sorry, sorry. Chaw mawˇ mehˍ, choˬ cawˬ lo hawˉ mehˍ kaꞈ lo teˇ pawˆ k'awꞈ taˉ leh choˬ htawꞈ chehˇ mehˍ. Mehˍ, choˬ cawˬ lo taˉ leh ngaˬ teˇ g'aˇ leh choˬ cawˬ lo gaˬ leh, mvuhˇ ve htawꞈ chehˇ mehˍ pawˆ htaꞈ maˇ lo taˉ ve laiˬ maˇ taˉ mvuh ngaˬ choˬ cawˬ lo. A ve cawˬ lo gaˬ leh mvuhˇ ve taꞈ htawˇ piˇ a maˇ taˉ mvuh. Mvuhˇ mehˍ choˬ cawˬ lo gaˬ mehˍ ngaˬ teˇ g'aˇ leh a. Choˬ cawˬ lo gaˬ leh choˬ awˬ htaˇ teˇ htaˇ lo k'awꞈ taˉ mvuh chehˇ ngaˬ ma hawˉ lo chehˇ pa chehˇ g'a. Choˬ hawˉ mehˍ di awˬ htaˇ lo ve taˉ mvuh chehˇ ngaˬ. Awˬ mehˍ, choˬ cawˬ lo awˬ htaˇ lo teˇ htaˇ lo, choˬ cawˬ lo gaˬ leh choˬ awˬ htaˇ lo teˇ htaˇ lo taˉ chehˇ mehˍ ngaˬ ngaˬ choˬ. Maˇ ngaˬ yaˇ k'awꞈ hk'aˇ maˇ chehˇ chehˇ choˬ lo. Awˬ mehˍ di awˬ htaˇ leh leh lo choˬ cawˬ lo awˬ uiˍ cawˬ lo taˉ mvuh chehˇ mehˍ ngaˬ ngaˬ choˬ. Chi naˉ lehˬ maˇ cawˬ hawˉ mehˍ di teˇ g'aˇ leh, chaw ngaˬ mvuh chehˇ chi teˇ g'aˇ awˬ mehˍ lehˬ ve. Hawˉ mehˍ di htaˇ ve hawˉ mehˍ di. Ngaˬ choˬ lo g'a k'awꞈ yaˇ law yaꞈ choˬ awˬ miˇ cawˬ lo ve a taˉ mvuh chehˇ mehˍ ngaˬ chi. Chi naˉ lehˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ chaw chi teˇ hkeh a taˉ mvuh chehˇ ngaˬ. Leh shaˍ teˇ pawˆ leh leh k'awꞈ htawꞈ haˍ. Awˬ mehˍ, maˇ cawˬ, chi naˉ maˇ cawˬ hawˉ mehˍ di. A chi ve teˇ ngaˬ taˉ mvuh laˬ yaˇ. Yaˇ hui teˇ pawˆ lehˬ, k'awꞈ yaˇ ve teˇ g'aˇ pa htaꞈ maˇ taˉ mvuh. Chi teˇ htaˇ taˉ mvuh shaˍ teˇ pawˆ. Teˇ htaˇ taˉ mvuh leh maˇ cawˬ lo hpawˇ htawꞈ ve. Chi awˬ miˇ lehˬ leh ve mehˍ hawˉ mehˍ di nawˬ. Bye bye mehˍ. Awˬ mehˍ shu liˇ shaw yaˇ k'awꞈ ve teˇ, teˇ hpaˍ cawˬ ve. Htawꞈ maˇ mehˍ choˬ cawˬ lo, uˉ cawˬ lo lo hk'aˇ lo te leh choˬ cawˬ lo te leh, uˉ cawˬ lo ve teˇ cawˬ hk'a zuhˬ leh htawꞈ ve. Maˇ choˬ cawˬ lo shu awˬ k'awꞈ jaˇ leh teˇ ngaˬ teˇ chaw maˇ teˇ hpaˍ. Maˇ chi awˬ mehˍ, chi awˬ mehˍ awˬ miˇ lehˬ ve paiˍ nuˇ tehꞈ laˬ heˆ. Maˇ chaw, chi naˉ lehˬ maˇ cawˬ a hku tawˍ chaw la chaw. Kehˬ htaˇ lo ve maˇ chaw. Te leh teˇ cawˬ hk'a zuhˬ leh htawꞈ leh, k'awꞈ k'awꞈ ve teˇ mehˍ mehˍ. Chaw teˇ hk'aˇ lo kaꞈ sheˍ. Maˇ lo shehˍ htawꞈ teˇ yaˇ hui. Oˇ cawˬ lo, awˬ miˇ lehˬ lo awˬ ha htaꞈ laˬ leh yaˇ k'awꞈ ve teˇ mehˍ ngaˬ chi cawˬ lo. Awˬ ha htaꞈ laˬ leh maˇ cawˬ yaˇ k'awehˇ haˍ mehˍ awˬ miˇ awˬ miˇ. Yaˇ k'awehˇ haˍ pa htaꞈ maˇ taˉ mvuh tawˇ laˇ leh k'oˆ heˆ taˇ maˇ g'a heˆ hk'aˇ. Yaˇ ve heˆ. Choˬ cawˬ lo awˬ tcuh lo heˆ laˬ leh awˬ ha htaꞈ laˬ leh yaˇ. Pa htaꞈ teˇ maˇ taˉ mvuh. Pa htaꞈ naˇ laˬ ha naˇ laˬ teˇ chaw maˇ teˇ. Come here, come here. Maˇ taˍ kawˆ choˬ gaˇ e ngaˬ lehˬ. I almost come down. Come here. You're scary. Look, look, Daddy, look, Mary say lah, your dad scary, look. I go over here. About 15 minutes already, I come out here. Yeah, yeah, go. Okay, I will take my time. Chaw chaw te, chaw hu, ba lo ta ji chaw hu pi chi ta la. Okay. Okay, are you doing Facebook Live?